Alhaji ya barka da zuwa, maraba da ke mama. Alhaji ya barka da zuwa, maraba da ke mama. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insha Allah, sannu kan di video din kana bande da kan sai haywa dum. Video din man ka tuwan su kana ni te video din te, insha Allah, kan masara ni ka tuwan su kana ni video din ma te. Aw kan ba da kam ne suka wannan kuma tini. Insha Allah, ko ni wannan video ai har kare sai an kun video ga da subscribe na aban mo. Ni ma kare sai kararwa, ni ben wa ni sambu kan zan har sambu. Wannan ga ni da sai da ke YouTube kana sai ma tini mun. Insha Allah, sai ga kan go sai. Ne zai Tech TV ra, aha, iri saban se gungumo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insha Allah, sama tin ga kawai sama se kirkan na sama kan na ni video do mate mat kan dar ndiya mat kan da te e karmo bongo. Video do ma ngin ka te baran se, mat kan ga te KineMaster ra, ngana fo ko te. Insha Allah, sama kan go ni KineMaster yawo. Kan kin nay fo ka ga te KineMaster ngane ya. San mat kan jir bandar gini kana se video fo kan bor gini du KineMaster kan manti ni bor bana ma application ga bana ra no. Ni gini kana se video fo kan bor du application kan manti ni bana. Insha Allah, duma video zo gune ga linko gisin se description, ni ko guno de ni ga di linko, ni video zo guna hala am ko tongo me ni ga di mat kan no ni ga du KineMaster free. Aha, insha Allah, da ni man da subscribe, ni kan subscribe. Ni da sai mo kararwa, wadda no ga ni video se da ke YouTube kan se kan manti ni no lokaci kukulu. Insha Allah, wir ko fur video wara, mi sintin da nga dinna fur KineMaster ra, ya cin mondo ma wanda duma ngana ce mi se, mat kan go ni ga di ya cina ce wir se wo. To, insha Allah, nan go ni go di bat kan hayo please bambato go, ya no no kar, ni ga di kan se YouTube, wal binde short video, wal binde Instagram, wan no ni ga ba ni ma te, wal binde short video, wal binde YouTube. Aha. Insha Allah, da ni ma kar wo kan ni ga ba kulu, sohõ ni ma kar YouTube wana, zama YouTube no ga ba ni ma daŋ. To, insha Allah, san mat kan go ni ga di ya cine ni ma ka kan video, ya cine san mat kan go ni ga video. Aha. Fur camera. Insha Allah, misali, san mat kan go ni ga di video yawo day. To, insha Allah, san mat kan go ni ga di video yawo day, insha Allah. Ngane ya wannan duk barin ki barin sai mutum te ka te. To, insha Allah, din na ka day ni guna video, ni video guna zai ya ben kalganda ni ga di mat kan no te video wo te da. Kan video mo go da ngane ya. Aha. Ha, to, insha Allah, san mat kan di ya cina ka yawo da day, ya cino ir ka ci ban san mat kan no araŋ ga te, araŋ ga video edit no te. Ha, san mat kan go ni di yawo day, ma candi hala am koy to nan kan waru waru yaŋo do, in kan kamuna ya kar. Sai mu koy mu sambu green screen. To, insha Allah, san mat kan go ga di, na waru waru yaŋ ay wo sambu, da iri ma bare. Ma kubi bare ya cine san mat kan go ga di yawo yawo. Iri ma green wa dirandi, san mat kan go ga di ya cine. Insha Allah, ni ga di danga day green wa dira yawo, san mat kan go ga di ya cine wo day. Ni ga di ina fo kar fo wo to. Uwa mai albarka. To, insha Allah, ni ma guna ga di nga ne ya. Aha, ya wo cine, nga no ni ga te. Ni ma kar, ni di fuwo tooru. Misali, ni go ga furo fuwo ra haray, kaŋ manti ni di ma diiri. To, madalla, madalla, nga ne ya ni di a ka ya-cine. Day misali ka tooru a go ga kay nango day. Misali ya-cine mo ni ma sambu foto. Aha, iri ma sambu foto, sanda mate kaŋ ni go ga di ya-cine. Nga no nango ni ga ni foto sambu, ni foto sambu no ni ga sambu foto ya-cine. Misali ni sambu foto, iri ma fatta. Aywa, application ba me ra. To, insha Allah, application kaŋ iri ga goy nd'a koyne, nga no ti application kaŋ ni go ga di nga yaŋ go, iri ma sambu zumandi beene, kaŋ ga naŋ ni ma di a ga boori. To, insha Allah, sanda mate kaŋ ni go ga di a go nango. Sanda mate kaŋ ni go ga di a go nango nga hinne, wo-din no application no nga no ni ga hinfaani nd'a. Day ni ma kar nango a konda ni do, ni ma sambu fotey do. Insha Allah, da a kande ni fotey sambu wo do ya-cine, ni ga di foto wo kaŋ iri sambu foto day nga no ni ma boŋ kar ya wo. Ni ma candi ga maanandi, misali danga ya wo cine, kaŋ ni go ga di wo. Amma ni ma fay ni haray wana yaadin. Ni ma kurandi kala day bora ra, zama ni si ba bora ma furo. To, insha Allah, misali sanda mate kaŋ ni go ga di ya-cine. Aha, day ni ma koy a tuusu ga subandi. Ma candi ga maanandi ga tuusu ga subandi kala hala a ma boori. Da misali, ma ne ma fay da ya-cine. To, insha Allah, iri fay da ya-cine day, ni ma ka nango no kaŋ ni ga di na hayo wo daŋ wo kaŋ ga ci kaŋ a te wo. Done wo kaŋ i na daŋ wo day ni ma boŋ kar. Ni ga di a kande ni se ya-cine day, ni ma ceeci jeeri ize kaŋ ga naŋ a ma maara gumo. Day ni ma kar. Ni ma kar. Aha, da ni di a ka goro ya-cine, ni ma gorandi, insha Allah, day ni ma fatta ni ma koy KineMaster. Ni ma furo KineMaster ra, sohõ iri ma koy ga foto sambu ga dake a boŋ. Insha Allah, sanda mate kaŋ ni go ga di, iri hin ga koy foto sambu ka ga dake a boŋ, sanda mate kaŋ ni go ga di ya-cine wo day. Ma ni ma foto ceeci ga dake a boŋ. To, insha Allah, foto ne iri ga sambu ka ga dake a boŋ. Ma foto wane no. To, insha Allah, sanda mate kaŋ ni go ga di ya-cine foto go ya wo day. To, madalla, madalla, sanda mate kaŋ araŋ go ga di ya-cine, nga no a go ga furo ya. To, ni di a fatta noodin haray, ni di, ni ga fo noodin haray, day ni ma wane candi hala a ma ka to vidéo me, sanda mate kaŋ ni go ga di ya-cine wo day. Naam. To, insha Allah, sohõ mate kaŋ ni go ga di ya wo day, ni ma guna ma boori. Sohõ no video a te da. Insha Allah, sohõ mate kaŋ ni go ga di ya-cine, ni ma video guna ma boori, ni ga di mate kaŋ video a te da. Ji fo no tooriya, sohõ a ga furo tooro ra. To, madalla, madalla, ya-cine no i ga te video din te, kaŋ boro ga miila kala hay furo no nangu iri ga, sanda mate kaŋ di iri na cabe araŋ se wo. Ya no ni ga te video a te, insha Allah. Da day ni mana daŋ iri se abonnement, ni mana daŋ iri se abonnement, ni ma zinji haro kar iri se. Wo-din no ga naŋ da iri na video te dake, YouTube ga kande araŋ se kaŋ te ni ma lokaci kulu. Insha Allah, da day ni ga ba ni ma waani video ya din, ni ma iri gana iri channel wane wo ra. Zama kaŋ ni go ga video ga te da, insha Allah, wo-din no ga naŋ ni ma waani video ya din. Hari ni te video ya din mo ba, haŋ kaŋ kande mo ba a ra jinay, kaŋ ni soobay ga dake channel wane wo ra, insha Allah. Araŋ ma gana channel wo ra. Araŋ ma kar iri se subscribe, araŋ ma si dinya mo araŋ ma dake kararrawa. Wo-din no ga naŋ da iri na video te dake, YouTube ga kande araŋ se kaŋ manti ni ma lokaci kulu. Subscribe wo, Angale ciine ga no i ga ne subscribe, abonnement mo, Français ga no i ga ne abonnement mo, a se no ay ga i ma ma ci da ni. Day, araŋ ma si dinya mo, araŋ ma dake iri se mo like, wo-din no ga naŋ da iri na video izo dake, YouTube ga kande araŋ se kaŋ manti ni ma lokaci kulu. Sanda mate kaŋ da iri na video izo te da. To, insha Allah, araŋ ma kar iri se subscribe, araŋ ma kar iri se abonnement mo, araŋ ma kay iri batu, iri wane video kaŋ ga ka ra. Video kaŋ ga ka araŋ se no, insha Allah, iri ma mo no ma cabe araŋ se. Sanda mate kaŋ araŋ go ga di ya-cine, iri ga video mo no ma cabe araŋ se sanda ya wo cine. Araŋ ma video ceeci day, iri ma video daŋ araŋ se kayna fo, araŋ ma di video kaŋ no iri kande araŋ se, insha Allahu. Araŋ ma kar subscribe, araŋ ma dake mo kararrawa, araŋ ma kay ga iri batu video kaŋ ka ra. Insha Allahu, araŋ ma kay ga iri batu video kaŋ ka, iri kande araŋ se mo video stage fo. Danga video ize misali, video ize kaŋ araŋ ga di wo. To, nango no ga ne araŋ se, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.